تفضلي. بون بسم الله. راح نهضروا اليوم على لو سيدا دو شا. نبدا بلا ديفينيسيون. Mhm. اسكو جاتكم تمشي ليكرون؟ Oui, oui, tout va bien, normalement. سيرينا، Oui, راكم تسمعوا فيا؟ oui, bien sûr. تفضلي. داكور. عندنا لا ديفينيسيون. شوفوا انا نقرا لكم او ميم طون نكسبليكي. عندنا سيدا دو شا est une maladie virale grave. Elle est due à un virus appelé FIV. FIV, c'est-à-dire le virus d'immunisation féline. Féline, c'est-à-dire les chats يقولوا لهم féline. Le sida du chat راهي le sida du chat est plus connu sur le FIV يقولوا لها FIV. سيرين على بالك نهضر ونسمع فيك يتعاود. خلاص مالا. كبري ديابو برك، كبريها وغلقوا نتوما لي ميكروفون غير لكن حابين بارتيسيبي. كيف كبري ديابو. ديابو راهو كبير. شعلي ديابو من تحت باش يبان لنا في ليكرون كامله. من تحت. واللي حاب يهضر اسمها ديري مود ديابوراما، لوفي عليها دو فوا باش تجي في داكور. كوكو رحمة، لو صون بيزعلوا تشوفوا شنو البروبليم. هكا فوالا سي ميو. كي تحبوا فوالا. تبارتيسيبي وشعلوا الميكرو دوكا غلقوه باش ما يصراش البروبليم تاع ليكو. داكور نسمع فيها روحي. نعاودو. SIDA du chat est une maladie virale grave. Elle est due à un virus appelé FIV, le virus d'immunodéficience féline. Féline قلنا قصدهم بها les chats. Ou le sida du chat راهو plus connu sur le nom de FIV, qui appartient au groupe des rétrovirus. يعني le virus, il s'agit d'un antivirus, mais la famille ou le groupe t'as les rétrovirus. Cette maladie est responsable d'une immunodéficience qui rend le chat vulnérable aux infections comme le sida chez l'homme. يعني هذا le virus le virus s'attaque au système immunitaire du chat, causer l'affaiblissement de l'organisme. هنا qui cause l'affaiblissement de l'organisme. هنا le chat يكون معرض aux infections. Les infections هذه اللي نهضر عليهم sont des infections opportunistes, car elles profitent de l'immunodépression pour s'installer. Le FIV est spécifique à une espèce, ce qui signifie qu'il peut être uniquement transmis entre chats et non aux humains ou autres. هذا الفيروس يكون transmis aux animaux, mais le reste entre les chats. Est-ce que كاين des questions là? Est-ce que كاين des نورمالمون questions? فهمنا برك باللي هذا راهو سبيسيفيك عند لي شا وما يقدرش يكون ترانسميسيبل عند لهم بلي سي مالادي فيرال. Viral, oui. نعم. Je passe. schéma de virus. J'essaie le maximum باش نحط لكم schéma تكون plus clair. هذا واش اللي لقيت. هذا هو لا فورم تاع لو فيروس. هذو راكم تشوفوا فيهم هذوما لي فيلامون باش يلصق فيهم لو فيروس. دوكا نشوفوا كيفاش يلصق مع من يلصق. Comment ce virus influencer sur le système immunitaire? Il diminuera la défense cellulaire en provoquant une autodestruction des globules blancs, précisément les lymphocytes T4. يعني هذا le virus s'attaque uniquement les globules blancs, précisément l'LT4.
dans le rôle dans le rôle est de permettre de neutraliser les agents pathogènes présents dans l'organisme. يعني le virus هذا qui يتاكي les lymphocytes T4 les agents pathogènes يخليهم neutres ما يكونوا عاليين بزاف à l'intérieur de l'organisme ما يكونوا ناقصين يكونوا neutres ويخلي les lymphocytes T4 دير autodestruction يعني تحطم روحها بروحها. Cette autodestruction provoquera l'affaiblissement de l'organisme du chat et ce dernier deviendra vulnérable aux infections et aux microbes. يعني هنا le chat et كما قلت لكم في la définition le corps نتاعو يولي faible وهنا le chat يكون معرض aux infections et aux microbes. هنا le schéma كيفاش ce schéma montre les étapes de la multiplication de virus. عندنا هذا هو le virus FIV le virus du sida du chat نقولوا له FIV. نبداو بلا première étape اللي هي la fixation. Le virus fixe sur le récepteur membranaire de la cellule. Après عندنا la deuxième étape هنا اللي هي البينيتراسيون. في البينيتراسيون واش يصرى les deux membranes fusionnent يعني la membrane de la cellule et la membrane du virus les deux membranes قلنا fusionnent ce qui permet la pénétration de la nucléocapside. la nucléocapside هي هذه اللي راكم تشوفوا فيها nucléocapside واش فيها les capsides اللي هما sont des protéines viraux plus le matériel génétique viral aussi etc. Donc, on a la pénétration de la nucléocapside du virus dans le cytoplasme. Après, on a l'étape troisième, il y a la décapsidation. Après la capside, la décapsidation de la capside, هذا l'enveloppe. L'enveloppe et le matériel génétique ou les protéines viraux se dissocier. La libération de l'ARN viral dans le cytoplasme. Après, on a l'étape quatrième liée à la transcription inverse. الاستنساخ الرجعي grâce à un enzyme اسمه transcriptase inverse viral. l'ARN viral هذا واش تصرالو est rétrotranscrit يعني rétrotranscrit en ADN هذا en ADN double bras. Cet ADN pénètre dans le noyau où il s'intègre au génome du lymphocyte. Comme tu vois, l'ADN intègre à l'intérieur du noyau. On intègre au génome du lymphocyte. Le génome de la cellule lymphocyte. Il est ensuite transcrit en ARN. بعد يستنسخ إلى ARN. Après, on ننتقل cinquième étape, il y a la traduction. La traduction, les ARN messagers viraux sont traduits en des différentes protéines du virus. On va ressortir vers le cytoplasme. L'assemblage. L'assemblage, où sera fiha, les protéines virales ou l'ARN viral sont associés pour reformer des virus. هنا يتجمعوا l'ARN viral avec les protéines virales هنا sans la membrane. Ou les protéines virales membranaires intégrées à la membrane du lymphocyte. Maintenant, après septième étape, le bourgeonnement. Le virus bourgeonne en portant un fragment de la membrane كما كنتم تشوفوا هنا شغل يندمج مع قطعة من la membrane تاع la cellule lymphocyte. هذه la membrane تاع la cellule lymphocyte contient uniquement des protéines membranaires virales. Et après, on a la libération. Les nouveaux virus sont libérés dans le milieu intérieur et ils peuvent infecter de nouveaux lymphocytes. هنا في الفيروس كيفاش
الآخر يندمج وينتجري à l'intérieur de la cellule lymphocyte ويعديها. هي كيفاش تصرى؟ le virus qui يدخل واحد 4 à 5 semaines après la contamination, le virus pénètre dans les ganglions le plus proches du point d'entrée. Après, se multiplie dans les lymphocytes T4 et se répand ensuite dans les ganglions du corps. بعدها ينتشر ce virus. Est-ce يعني que تو سامبلومون واش فهمت انايا فهمت باللي باللي l'LT4 هي اون ماشين ابري تولي اون ماشين تاع لو فيروس oui, يدخل voilà. الفيروس يبدا يملتيبلي لا ماتيغ l'ADN لو جينوم باسكو Oui. سي ان ريتروفيروس معناته حيدير الترجمه بالعكس يدير استنساخ غيترو ترانسكري، يعني استنساخ فوالا عكسي. هو الماتيريال الجينيتيك تاعو انا غاين. فوالا استنى غن اللي حيدير لي الاستنساخ العكسي بعدها فوالا يخلق لي فيروس جديد ويولي شغل يكونتاميني كامل لي زالتيكات ومن بعد يولي اوتو ايمون يعني لو كور يولي ياتاكي فيه نفسه يعطاكي في نفسه اوتو فوالا ديستركسيون. عليها قلنا اوتو ديستركسيون، شغل لي سيلين بعد كي تساعداو وحدهم يعودوا يدمروا في رواحهم. فوالا واش كتبتي في هنا في ليتاب 2 بغيت كاينين واحد لي ريسبتور ليها شوفي هذيك في الاحمر ها هنا ها هنا عندنا في الليمفوسيتيكات كاين لو ريسبتور ممبران نتاعها سي دي 4. ولو فيروس هذا فيه عنده شغل لي زونتيجين محددات المستضد اللي يلصق بهم بالريسبتور هما سي اكس سي ار 4 والسي دي 134. يلصقوا فيها وراهم هادو هذا وهذا هادو شغل محددات المستضد اللي يلصق بهم مع لو ريسبتور ممبرانير دو لا سيلول. شكون يقول لنا وعلاش نحتاجوا هادوما واش سي كوا لانتيغي تاع علاه كتبوا لنا بلي كاين هذا سي دي 134 شكون يقول لنا اللي عنده جواب فتحوا لي الماك هضروا ما واحد عنده ايدي علاه نحتاجوهم واحد ما عنده ايدي اوكي بون انا جبونس باللي هذا كيفاه جوبونس كيما في الكوري ما يسمى شغل راهم تاع كارت ديدونتيتي تسمى لازم يدير كيف يقولوا تسمى لازم يلصق فيهم باش يقدر يدخل الكور هذاك يسمى كما يديرش اسمه كما يتكاملش معاهم في الشكل تاعهم هذوك كما يقدرش يدخل. وي سي فري والانتيغي ميديكال تاعو الانتيغي ميديكال والله ما مانيش شافي يعني. هذه هي لا باز تاع لا ميديسين يعني كي يدخل لا ميديكامون لازم يكون عنده نفس المكمل هذايا فيبلوكي الدخول تاع لي زوتر فيروس هكا البرانسيپ تاع لي زوتر شغل كي يعرفوا المحددات المستضد يخدموا شغل لونتي تاعها باش هذا ما يخليوش يلصق مع لي سيلول الاخرين شغل يحبسوا يثبطوا. ايه اكزاكتومون. اون باس على باليش بها les symptômes du sida du chat. Bon, le chat généralement passe par deux phases. كاين عندنا deux phases. Première phase ديال la phase asymptomatique ou la deuxième phase est la phase de la déclaration de la maladie. La première phase علاش قلنا عليها la phase asymptomatique parce que هنا le virus ne provoque pas des symptômes. يعني هنا الفيروس لو شا ما تظهرش عليه الاعراض المرضيه تاع الفيروس وقادره تكون توصل لا دوري تاعها البريمير فاز entre 5 et 10 ans. يعني قادر لو شا بورتور لو فيروس دو سيدا بصح راهي من 5 ans حتى 10 ans ماهيش باينه عليه. Après la deuxième phase qui est la phase de la déclaration de la maladie هنا على سمينا هكا à cause de l'apparition à cause de l'apparition des symptômes. هنا في la deuxième phase الأعراض تظهر
ونعطيكم ملاحظة على la deuxième phase. La deuxième phase هنا le chat a déjà déclaré la maladie شغل les symptômes راهم بانوا. La durée de vie هنا réduit considérablement de quelques mois à quelques années au maximum. يعني هنا في la deuxième phase le chat يعيش à peu près quelques mois quelques années عام زوج ويموت. هذا le virus باش نقول لكم immortel. زيدو les symptômes du sida du chat. Les symptômes ne sont pas spécifiques mais s'expriment selon l'organe atteint. On peut observer notamment يعني les symptômes كاين بزاف على حسب les organes. كاينه la dégradation de l'état général انه le chat تظهر عليه fièvre. Pelage terne, c'est-à-dire quoi le poil تاع le chat يولي le poil تاعو يولي pâle شغل الفارو تاع القط يولي شاحب لا كولور تاع الشعر تاعو تتبدل. Perte d'appétit, hypertrophie des ganglions lymphatiques. يعني les ganglions يتضخم الحجم تاعهم ويكبروا تصيرلهم une hypertrophie. Et l'anémie. عندنا l'infection de la cavité buccale, inflammation de la gencive et inflammation de la muqueuse buccale. دوك نوجد لكم une photo. هنا le chat عنده inflammation في la cavité buccale. هنا راكم تشوفوا هنايا هذه c'est une inflammation. Les symptômes digestifs, عندنا diarrhée récurrente et chronique qui revient malgré les traitements. C'est-à-dire quoi diarrhée récurrente et chronique يعني هذه الدياري malgré le chat ندولو في التريتمون مي reste الدياري هذه تبقى معاه toute sa vie ما تروحش لا دياري. et les vomissements القيا. autres symptômes شوفي هذه نورمالمون تجي atteinte oculaire ومن بعد les autres symptômes mais bon. عندنا les autres symptômes كاين l'apparition des dermites et des abcès cutanés de façon répétée, leucémie, avortement pour les chats gestantes atteintes du FIV. عندنا atteinte oculaire اللي هي l'inflammation تاع la partie pigmentaire de l'œil اللي هي اسمها l'inflammation de l'UV qui est la partie pigmentaire de l'œil تصرى لها inflammation. استنى وش هي لوفي؟ Vous connaissez c'est quoi l'UV? L'inflammation تاع l'UV ça s'appelle une uvéite. oui. وش هي l'UV؟ هي ثلاث حاجات مع بعضهم. لا كورويد لو كورتيليير وليريس. تعرفوا ليريس لو كورتيليير هو جاي من تحت هو اللي يحكم لا تونيك والكورويد سي لا troisième couche تاع لوي اللي من الداخل. هذه في الاناتومي تاع لوي تقراوها في الله نعمل صار لها inflammation هي البارتي pigmentaire de l'œil. est-ce que كاين دي كاستيون كلشي مفهوم؟ وي بيان سور. ايوا دوك نعيط البارح ندير بوست نقري في الانستيتوت والله غير على كيف فهمتينا تري بيان يعطيك الصحة. بون هذه شفناها قلت لكم لافاسيون تاع لا كافيتي بيكال لا ميكاس بيكال باردون. نروحو لو مود دو ترانسميسيون. Le mode de transmission. قلنا le mode de transmission تاع le virus هذا كاين le mode le plus fréquent اللي هو la morsure profonde. La morsure profonde qui sera lors de bagarres entre chats errants اللي هما les chats تاع الشوارع المشردين. Où ce virus généralement se trouve dans la salive et dans le sang. وكاين d'autres modes de transmission mais ما نقدرش نقولهم plus fréquents كيما عندنا la transmission sexuelle marginale et rare ماهيش يعني plus fréquent malgré le virus est présent dans le sperme du chat séropositif. قادر le virus ينتقل هنا في la transmission sexuelle كي تكون une morsure entre le mâle et la femelle. Transmission lors de la mise bas assez rare. Contamination par le lait est possible. Parce que le lait maternel d'une chatte porteuse du virus peut être vecteur de FIV pour les chatons. هنايا معلومة بركة كيفاش contamination de lait
لي شاطون كيكونوا علاش كنا هنا ثاني باللي possible قادرة تصرا قادرة ما تصراش باسكو les chatons à leur naissance كيزيدوا sont protégés par les anticorps transmis par la maman. Mais cette protection est temporaire, mais مؤقتة. علاش puisque les anticorps diminuent dans la circulation sanguine à partir de 5 à 6 semaines après la naissance. يعني هنا واش تصرا لنا يكونوا les anticorps diminuent progressivement ومن بعد تصلهم disparu يختفوا. هنا نعود هنا les chatons لازم نديروا لهم la vaccination pour protéger les chatons de certaines maladies virales. فهمتوني يا وي فهمنا هي اها اسمها لازم نديروا لهم فاكسان تاع الفاكسان الفاكسيناسيون اللي نديروها لهم contre les maladies تاع infectieuses. اوكي. اها من بعد عندنا comment soigner un chat qui a le sida. La maladie du sida du chat est une maladie mortelle et malheureusement il n'existe à ce jour aucun traitement ou vaccin efficace. يعني لحد اليوم ما كانش فاكسان ولا تريتمون سبيسيال للسيدا دو شا. لحد الآن الفاكسان راهو à l'étude aux États-Unis et en Australie. لحد الآن راهو قيد للتجارب. ونعطيكم une information واحدة أخرى. الفيروس هذا تاع فيف عنده une durée de vie très limitée dans le milieu extérieur, environ 10 minutes. Bon, pour améliorer la qualité de vie de votre animal atteint du FIV et par traiter les maladies qui profitent de l'affaiblissement de l'organisme du chat au fur et à mesure de l'évolution de la maladie du sida. يعني هنا الحاجة الوحيدة اللي نقدروا نديروها لو شا إنه au moins نتريتيوه contre les maladies infectieuses ou les microbes باش نقلوا شوية من la souffrance du chat. كيما les maladies opportunistes. هي كيما la maladie opportuniste. Bon, on peut prescrire des traitements lourds à base d'antibiotiques et de corticoïdes pour traiter ces maladies opportunistes. يعني هنا le vétérinaire qui لقى le chat نهضر la phase 2 كي تظهر عليه الأعراض يكون وصل لمرحلة تاع grave. Les vétérinaires واش يمدوا comme des traitements le chat, ils mettent des traitements à la base d'antibiotiques et de corticoïdes. علاش باش يتريتيو les maladies opportunistes. ثاني عندنا هادو les traitements تاع l'antimicrobien peuvent aider à lutter contre les infections et les bactéries. رحمة هي les maladies virales normalement لازمهم un antiviral. هذه حاجة نورمال. مي بصح يزيدوا يمدوا معاها les antibiotiques و les anti-inflammatoires. هاني جايات les anti-inflammatoires. أنا نسيت نحطيتهم. فوالا. وي عندنا اوسي يعني مازلت ما حطيتهمش دوكا نزيد نحطهم. عندنا l'usage de médicaments anti-inflammatoires. علاش باسكو les anti-inflammatoires aident également à traiter les symptômes d'infection comme la stomatite, l'inflammation de la muqueuse buccale. L'inflammation de la muqueuse buccale. Voilà. L'enregistrement. Voilà, how can. Bon, وين حبسنا نسيت. كنا قاعدين نهضروا على les anti-inflammatoires. قلنا باللي دوني une alimentation de qualité. هنا يعني شوية نكونوا حريصين في l'alimentation de chat. كاين ثاني le renforcement des défenses immunitaires de l'animal grâce à des compléments alimentaires. يعني les compléments alimentaires ننصحوا بهم ثاني نمدوهم le chat parce que يعاونوا شوية في la défense immunitaire.
Vermifuger votre chat pour éviter les infections parasitaires, etc. Séparer les chats sains des chats porteurs du virus. Bien sûr, qui نلقاو les chats porteurs de virus FIV positif, نسيباريوهم على les chats الآخرين باش نيفيتيو la contamination. يعني le meilleur traitement reste la prévention. هذا لو تيست تاع لو سيدا. هذا التيست يديروا فيه في الخارج باش يعرفوا بي اسكو لو شا اسكو راهو بورتور فيه بوزيتيف او نو فيه نيجاتيف. هذا لو تيست يديروا فيه يديروه باغ لو سون. هنا كما تشوفوا فيه كي تخرج لهم دو لينيا يعني لو شا بورتور نقولوا ليه فيه بوزيتيف، كي تخرج une ligne واحدة يعني فيه نيجاتيف لو شا ماهوش بورتور ce virus. Et merci pour votre attention. كملنا وصلنا لافان. شكون اللي عنده دي كيستيون ولا حاب نزيدو نوضحوا حاجة ولا؟ يعطيك الصحة غير ورحمة جزت على الكيف وي تاع كنتي كلش خفيفة كلار علينا. والله قلتي كلش كلار هكا. شفنا الاخر خاص قرينا تكونوا استفدتوا اكسبليكيتي هزيتوا معلومات جديدة. بيان سور بيان استفدت. سور. هذاك اللي عنده كاستيون يسقسي. فوالا. وي بور لو تريتمون هي نورمالمون ما عندكش دي موليكول؟ وشنو؟ نو. كاش دي موليكول؟ نو. داك معليش هذيك حنا نحوسوا عليها حنايا لي موليكول تاع لي طونطو. هذه السيدة هذه تقيس غير لي شا ولا لي فيلان ولا وي الجوال؟ انا قلنا السيده هذه تاع لي شا شغل بون كاينه سيده تاع لوم، كاينه تاع لي سانج القرده، وكاينه تاع لي شا. هي قصدي لي شا برك ولا لي فيلان كامل اسمه التيغر هذوما ما تقيسهمش ولا؟ فيلين قصدو بهم الهرارة يعني اون جينيرال تقيسهم السينوريات كما يقول. فوالا السنوريات تقيسهم. اما يهضروا فيلين اون جينيرال يعني كيما قلت لي تيغر لي شا. هي هذه هي نورمالمون. درك الاخرين كش ما اللي عنده كاستيون ولا وزا. فوالا واش رايكم اليوم؟ معليش عندي ان كيستيون. وي تفضلي. كيما مين قلتي على لي بتي شاتون من توضحهم ان شات عندها لي فيروس ثم قادر يولي فيهم ياك. هي فوالا هي قادر ما نخلوهاش توضحهم. نو شوفي في هنايا انا قلت في استنى دقيقه دوكا نطلع هنا وراهم هنا في لي مود دو ترانسميسيون. انا بلي المود دو ترانسميسيون بلو يعني لو فيروس يعني ينتقل نورمالمون جوست لا بورسي بروفوند. يعني علاش؟ باسكو لو فيروس يتواجد دون لا ساليف اي دون لو سون. و لا ترانسميسيون هذه لور دو لا كونتاميناسيون بار لو لي هذه راهي ثاني غار نادرا ما تحصل. قادر بوسيبل وماشي بوسيبل. علاش؟ لي شاطون كي يزيدوا عندهم سون بروتيجي بار لي زونتيكور، عندهم لي زونتيكور اللي بروتيجيهم كونتر لي فيروس. مي لا بروتيكسيون هذه راهي تومبورير يعني فتره محدده. ميم لي فيه اسمه يقدر يبروتيجيهم. فوالا هي عنده لي بروتيين. كاين درنا سونسيبيليزاسيون هذيك قالك ما تقدرش ما باش دير لهم تاع لاراج هذيك دير لهم فاكسان تاع لاراج. على هذه كنا 3 موا خاطركش قبل 3 موا البروتيكسيون تاعهم جاي من لو لي تاع امهم. 3 موا بخير. D'accord, merci, c'est bon, merci. Pas de quoi.
زيد ما كاين اوتر كاستيون. اللي فاتته انفورماسيون ولا حاب نعاودها له يهدر. سي بون. ما كان والو. ما كاش دي كيستيون. Oui, c'est bon. Merci beaucoup. اوكي دونك ميرسي رحمة. دكوا درتي بريزونطاسيون مليحة بغاف و سامبل. جو بونس با كاين عندنا بزاف دي كاستيون ولا. دونك دركا نحبسو لونجسترمون. ميرسي اللي حضروا كلش. ميرسي لي بارتيسيبون اللي حضرونا. هيا اوكي داكور. هيا او ريفوار. au revoir. صح.